D'Julia an d'Cindy waren an den LT, wou d'CNEL op en Informatiounsdag mat Workshops invitéiert huet. Mee do hu mir erausfonnt, dass an de Schoulen nach laang net alles esou gutt ass, wéi et schéngt. Ukomm dann am LTE, war dann direkt déi éischt Fro, déi mir eis gestallt hunn, Wat ass dann iwwerhaapt d'CNEL? D'CNEL ass déi national Schülerkonferenz. Dat heescht, mir vertrieden iwwert d'Schülercomitéen aus den eenzele Lycéeën hei am Land alleguer d'Lycéesschüler. Dat sinn der ongeféier 40.000. Mir hunn ënner anerem beim letzte Schülerstreik matgewierkt a mir schaffen am Fong Avisen aus zu verschiddenen Theme vum Ministère, mee och hunn eegen Ideeën a kucken eben d'Liewe vum Schüler an der Schoul ze verbesseren a fir och d'Aarbecht vum Schülercomité d'Schülercomitéen nach ze verbesseren, hu mer eben och déi Journée des Comités élèves, déi et scho säit e puer Joer gëtt. Déi war vun Ufank un, war d'CNEL do mat involvéiert a säit dësem Joer hu mer do eng Ännerung gemaach, well soss war et ëmmer eng am fir dat ganzt Land, déi war am Forum Geesseknäppchen an dëst, ab dësem Joer hu mer dat geännert, dat mer 4 Regionaler maachen, fir esou nach méi Schülercomitéen forméieren ze kënnen. An dass insgesamt hu mer iwwer 200 Schülercomitésmembere forméiert an iwwer 20 Accompagnateuren, wat der esou vill si wéi nach ni. An dat Ganzt leet eben och ee Merkmal op den Austausch tëscht de Schülercomitéen, well wie sinn d'Experten? D'Schülercomitésmembere selwer sinn d'Experten. Si kënne vunenee léieren, déi Erfare vun deene manner Erfarenen. Wie soll hinne Saache bäibréngen, wann net si? Well Et gëtt keen anere groussen Expert dozou. Ech weess et selwer, wou ech virun zwee Joer d'éischt Kéier do matgemaach hunn. Et huet mir wierklech vill gehollef. Wat muss ee maachen, fir Member beim Schülercomité ze sinn? Also, mär hei um LTE, mär hate Wahlen. Dat heescht, déi Schüler, all Schüler vum Lycée kënnen ofstëmmen an déi mat de meescht Stëmmen, also déi éischt 13, gi gewielt. Mee natierlech kommen 3, dat ënner Neuvième sinn, dobäi. Firwat ass e Schülercomité dann iwwerhaapt gutt? Ma fir mech ass de Schülercomité eben eng Méiglechkeet mat der Direktioun an de Proffen eben zesummen ze schaffen an och fir Saachen eben ze organiséieren wéi Schoulfest oder och Partyen. An eben och fir Saachen an der Schoul kënnen ze änneren. Kucken, dass d'Schoul vläicht e bësse méi propper bleift an eben och mat de Schüler schwätzen an esou. An ebe fir e Lien tëschent de Schüler an dem an der Direktioun ze maachen. Mengt der, ouni Schülercomité géife sech Saachen net änneren an der Schoul? Ech géif éischter soen, Saache géife sech eventuell änneren, Mee awer net esou schnell, well dann giff all eenzelne Schüler bei d'Direktioun goen an da sou, jo, hei an do, dat ass vreckt. An bon, da wär d'Direktioun méi genervt, wéi datt se iwwerhaapt eppes giff hëllefen. Esou kommen d'Schüler alleguer bei den Schülercomité, deen dann eventuell och kéint genervt sinn, mee dat awer sécher versteet, well en ebe selwer Schüler ass. An dann kann een als eenzel Persoun dann eben bei den Direkter oder bei den Sous-Direkter goen. Firwat treffen sech nëmmen d'Schülercomitéë vum Süden an net vum ganze Land? Ech fannen, mär kënne frou sinn, dass den LT eis schonn d'Méiglechkeet ginn huet, dass een, dass d'Schülercomitéen sech hei versammele kënnen vum Süden. Awer wann et elo vum ganze Land géif sinn, géif wahrscheinlech d'Plaz géif net duergoen oder sou. D'Schüler treffe sech nëmmen aus dem Süden, well si hate fréier ëmmer d'ganz Schülercomité vum ganze Land zesummebruecht an do war net esou e richtegen Austausch, well vill ze vill Schüler openeen do waren. A sou a klenge Gruppe kann ee vill méi matenee schwätzen a sech kenneléieren. Trefft Dir Iech och heiansdo mam Minister, fir iwwert Problemer ze diskutéieren? Jo, lescht Woch ass den Här Minister hei laanscht komm an et waren zwee vum Comité dobäi. Mär duerften dann do an der Versammlung dobäi sinn an him dann och Froe stellen. A mär sinn och gefrot gi wéi mär et emfannen, d'Situatiounen déi lo a Fro kommen. No dësem Dag am LTE an no deem grousse Meenungsaustosch wësse mir elo, dass et net esou schlecht ass, e Schülercomité ze hunn an dass nach vill weider Ännerungen an eise Schoule méiglech sinn.